Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom bái bála asó buli. Ar hotún age, Chomnimor maze de asé military hókumote bom mariyóre, meçi dó zali félaiye. Hotún age torjoma gorí di. Yiánor mutallek ar uggwá meçiyat hóbor publish goijjé, yián de asé Naranjara meçiyar hóbor, añí zennan icára di yián. Naranjara meçiyattú lekédde, tarík óilde Januarir 9 tarík, 2025, aijjar tarík. Rampiri hoódde, Rampiri elakar Chomnimo hoódde fara, yiánor maze military hókumote Januarir 8 taríkor din óilde goto hailla. Nile mani duijja uggwá bazedde tunor maze, bom maijje. Bom maranor zoriya 40 zon manúic bóle mori giyé goi, 20 zon de asé dheñaiya goijje, ar 500 foijjonto gór zali félaiye. 500 gór zali félaiye, eçe asé ki? Buijjó né? Yián izzot lekédde, military hókumote de asé jet plane loiyóre, Chomnimo hoódde yiánor maze de asé bom maijje, bom maijje de yiánolla bóliyóre, Chomnimor, doinor yekkuwa de, uttoror yekkuwa, ar mazor yekkuwa. Einor maze manúic ókkolor gór, 500 foijjonto gór saf gorí zoli giyé goi, en hoiyóre hóbor yián dóri zana giyé en hóbor. Tóile mor báiyain, military hókumote goto hailla 8 tarík Januarir din eriya bom maijje de, ibá maze bana sirif Chomnimor hotá hoiyé de eçe. 40 zon mori giyé goi, 20 zon dheñaiya goijje, 500 foijjonto gór zali félaiye. Yián óilde Chomnimor hóbor, Rampirir elakar Chomnimor hóbor eriya. Eçe oinno oinno elakar maze yó yáttun aró beci mubbani ókkol gorér military ókkol, hókumot, buijjó né? Te military ókkole hoói di, añára Arkanor zominor meçi dó zali félaiyum. Onora fúinno de hóbor maze, bout báiyain torjoma gorí de asé. Arkanor gasór fata uddá no raikkum, zomin uddá zali félaiyum. Tuáñra Mog ókkole Arkanor sáiyore Mogor dec banai faribá. Arkanor meçir sáiyore Mogor dec banai faribá. Entezar goró. Yar agottú military hókumote mariyore sái banai de laibo, sái banai de laibo, di félaiyum. Hén hoiyóre hoiyé de asé. Ar zeén hoiyé hén military gorí zaró. Buijjó né? Hono military thok gorí de no. Moge ziyán ekkán najaiz hamla gorér, yián bekkúnor hotá. Bekkúnor hotá. Ekkán mesal hoiyí añí onoráre. Ekkán zomin dóro, gura mikká dui tin háni zomin dóro. Yiánolla bóliyore, zominor girós loi adde ar uggwá dhahaiti, dhahaiti gorí hábele de. Yián loiyore duwá maincór dormiyanor maze de asé insáf di. Insáf karore insáf di. Añára zomin, añí zomin yián, ibár aththó aththó asé bóli insáf di bái. Insáf yián honó ekkán faisala no óite, ar uggwá dhahaiti aiyóre de asé, zomin yián hári loi zargói. Insáfor honó faisala no óite, ar uggwá dhahaiti aiyóre tuáñr zomin yián hári loi zargói. Tóile emot keéngori foribo? Fori giyé de adde, asami duní zonottú miliyóre age zomin yián sómala foribo. Bekkúne hoiba. Fori giyé de yián de asamittú miliyóre keisor keis asé. Zomin yián sómala foribo de yiánolla keis óiye. Buijjó né? Toi ehón masala endilla. Arkanor zominolla bóliyore, Arkanor zominor maze military hókumote Rohingyare genocide goijje. Duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze insáf soler. Insáf solok. Asami fori giyé de duní zonor insáf soler. Faisala ettú goribo. Yá híinore félai. Yar agottí e dhahait Mog ókkole, Mog bagi ókkole aiyóre de asé Arkanore Mogor dec banaibolla hoiyóre dhahaiti gorí hári loi zargói. Tóile emot asami edde fori giyé de ki gora foribo? Hámaká hoiba, bekkúne hoiba, bekkúnor hotá. Asami edde fori giyé de ki gora foribo? Age dhahait zennaiye, hé, hók hári loi zargói, ítarloi mukabela gora foribo. Íte hoçiyar. Ítar hók mane né, ítar né zomin yián. Yiánolla keis solodde no né? Buijjó né? Yián bekkúnor hotá, bekkúnottú buzá fore. Te etolla hoóidde mor báiyain, Arkanor zominor keis soler. Rohingyare genocide goijje Min Aung Hlaing hókumote. Asami fori giyé de keis soler duniyar criminal court or maze. Keisor honó faisalar agottí ar uggwá dhahaiti aiyóre zomin yián hári loi zargói de óile, asami fori giyé de duní zonottú miliyóre ó dhahaiti utaré dura foribo. Yián bekkúnor hotá, bekkúne hoibo hotá yián. Añí military thok gorí de no. Halotor uore hoó fore de, gora fore de ham yián, buijjó né? Fice insáfor faisala zendilla ó, fori giyé de asami, ítarar faisala duniyai goríbo. Lekin yar agottí dhaháit, iíne dhaháiti gorédde iínore, ítarattú hámaká kabu gorá foribó. Zomin iánlla case soler. Tui hon? Mogor ki hók mane dec iánore hári loibólla? Hári dec, Mogor dec banaibólla? Honó kiyé Mogor mati sán no dibo. Yián Moge zani fariyóre, tolla statement laiyóre, Singadan laiyóre, añára de asé, siyasi plan loiyóre de asé, Arkanor mosola hál goittó sai, yián hoódde. Honó dino Arkanor zomin ítara kobza gorí rakí no faribó, Mogor decó banai no faribó, hókumoto salai no faribó. Buzón né? Decóre torki gorí no faribó. Decóre torki goitté duniyai loi leththu gorí ere, cóñco duri babote de asé, tijarot ókkol gorá foré. Agreement ókkol gorá foré. Hín gorí faribó né? Hín dhaháit ókkole hone agreement goríbo? Bangladec kúli ere hoi diyé de na, tuáñra dhaháit ókkol, tuáñra loi keéngori añára leththu goijjó? Tuáñra loi keéngori cóñco duri agreement ókkol goijjó? Añára gorí no faijjó. Moge tháar faiye, buzó né? Mogor dhoóñr dhoóñr siyasatdar ókkole tháar faiye. Etolla Moge hoódde, Arkanor mosola, Rohingyar mosola hál no goitté, Arkanor mosola honódin hál no óibo. Ítarar loire historically ítarar tammain jao. Mani, history ítarar de asé, tarike ki hoó saiyóre, Rohingya ókkolore zendilla tarike ítarar sobut deháile, ítarar hók fa, tarár loi boiyóre híndilla gorí, mamela yíanor hál gorá foribó. Baade Arkanor mosola hál óibo. Buzí faijjí? Hoó, buijjó né, hoddúr táki giyé só. Buijjó né? Lekin aijjó Rohingya no hoór. Buijjó né? Rohingyar ítara mikkára hoón hoór wa. Age zaiyóre Rohingyare Rohingya hoiyóre hók diya óibo. Buijjó? Aiya, cúkran, assalamu alaikum.